Reses penjaringan aspirasi warga di kantor Kelurahan Melayu sempat molor hingga 1 jam dari waktu nang ditentukan lantaran menunggu lurah nang belum datang, tengah hari Minggu 28 Oktober 2018. Adanya ketidakjelasan nang ini mengolah keterlambatan Lurah Kampung Melayu lantaran sesuai undangan acara dimulai pukul 14.00 WITA, namun acara baru bisa berjalan sekitar pukul 15.00 WITA. Itu anggaran untuk bantuan kelurahan. Reses penjaringan aspirasi warga di kantor Kelurahan Melayu sempat molor hingga 1 jam dari waktu nang ditentukan lantaran menunggu lurah nang belum datang, tengah hari Minggu 28 Oktober 2018. Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin untuk Dapil Banjarmasin Tengah pun sempat berang lantaran ketidakjelasan keterlambatan lurah Kampung Melayu ini lantaran sesuai undangan acara dimulai pukul 14 WITA. Namun acara baru bisa berjalan sekitar pukul 15 WITA. Ini masih muda lah, artinya ikam masih energik ini. Cuma karena ikam masih belum bisa membagi waktu, ya, kemudian lagi memfasilitasi. Sementara itu, penjaringan aspirasi nang jua dihadiri perwakilan PDAM Banjarmasin, Dinas PUPR, wan Dinas Sosial ini benar-benar dimanfaatkan warga untuk menggali sampai sejauh mana usulan baik perbaikan jalan, jumbatan maupun pelayanan kesehatan wan kesejahteraan nang telah dilakukan pemerintah kota. Anggota DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, wayah ditakuni Prima TV usai reses memadahakan, keluhan mengenai perbaikan infrastruktur kada terlalu banyak, namun nang banyak justru mengenai pelayanan kesehatan wan PDAM. Politisi Partai Golkar ini pun meminta ketegasan PDAM Banjarmasin masalah keluhan pembulatan pemakaian 10 kubik tersebut lantaran warga menilai penghematan banyu nang mereka lakukan kada dihargai. Matnor Ali menilai reses kali ini sepertinya warga hanya ingin lebih banyak mengetahui masalah program Kotaku atau Kota Tanpa Kumuh nang wahini menjadi prioritas pembenahan dari Pemko Banjarmasin. Matnor Ali pun mengingatkan warga nang tinggal di bantaran sungai di kawasan Sungai Bilu nang menjadi destinasi wisata Kampung Hijau untuk benar-benar menjaga keindahan wan kenyamanan pengunjung, jangan sampai pagar nang sudah diperbaiki dijadikan gasan menjamur pakaian sehingga merusak pemandangan. Cuman saya minta dengan masyarakat pada saat reses ini, itu jalan sudah disemenisasi, kemudian dipagar pinggir banyunya, rumah dicat, ya kan, anu, atapnya diganti, atapnya seng, kemudian dicat hijau. Jadi bagus nih. Kemudian kita jangan sampai masyarakat karena apa pagarnya itu nyaman lalu diolah pakai badadai, berjamur-jamur, sehingga bermacam-macam pakaian, bendera situ menjadi objek wisata. Misalnya kita memagar, misalnya didadai segala pakaian, ada pakaian celana, cawat segala macam, tapih segala macam. Orang jadi objek wisata itu menjadi penilaian yang tidak baik. Nah, oleh karena itu saya menghimbau kepada masyarakat di Kampung Melayu yang di pinggiran itu tolong menjaga kebersihan supaya disesuaikan dengan visi misi wali kota, bagaimana kota Banjarmasin kota baiman, bersih wan nyaman. Kalau misalnya banyak bendera-bendera yang kada baik di pinggir itu, wisata melihat menjadi berarti bukan menjadi kota Banjarmasin menjadi yang bersih yang nyaman, bersih yang kada nyaman kan gitu. Seperti itu.